Idol Dennis, go ahead. Nay, awanti anana, boses ni Idol Dennis. Agori ka man. Idol Dennis, agori ka man. Okay, may atin. Yes, Idol Bernard, sa naman ng cross encounter experience, dito yung residente, iti Pasaling Bay, iti Pagudpud, Ilocos sa Norte. May sa amin nga butanding anak dakel, iti arig na nagibanding ka nakwada, pa iti panaglayag na iti baybay, iti nakamat na lugar. As magiti video, sumawat pa, dito yung butanding sa umaraw pa nakwada, nga maglaiti sirok, iti bangkada, Idol Bernard. Ang subi-subi iti butanding, nga nag-out iti 15 minuto iti cross encounter iti presidente iti nakamat nga lugar. Sigon ken Marlon Nabesa nga nakaala iti video permit ragsak da gaputa ito palang iti first experience da maka-encounter nga halig na kita mapusandan dati butanding inget takel nga karanabas iti sirok iti bangkada. Inbaga, daging presidente iti Pasaling, Pautpud, Ilocos Norte, malaksid iti butanding, adrapin na po, iti Marine Mammal, plus iti whale shark, dati dolphin, kasangitin, iti dakel nga pawikan, iti makikita ito lugar. Inbagamit, iti Menro, abagay iti ni Sir Peps Murata, nga masabol iti panang proteher ken pangsalaknip dagiti nga Marine Mammal sa nagitangit tandang mabugyaw nga ayuyang da iti Pasaling Bay iti Pagudpud Ilocos sa Norte. Malagig may tayong kalabas kaya kayat iti LG Pagudpud nga i-deklara nga protected area iti Pasaling Bay gabon iti nakadado nga Marine Mammals nga magkikitan iti nakamat nga lugar. Segon kini Marlon Besa ay Bernard sumada ti butanding idigan man gabuta adot bilis kasanitin iti tulingan nga paborito nga isot kanenda ugat ng pamigat pangal daw pinadakamat tata nga butanding Idol Bernard at amin kinagkomento ang Facebook page nga inanagyan ay baka dati tagahig dito ang butanding mga dahil ni Harry Roque tagtakumahin siga talaga well. Okay, damang lang iti Pagudpud, Idol Dennis Danitio, Tata, RMN.